Спонсор выпуска ИП Ишимбаев. Продажа пшеницы, ячменя, овса и комбикорма. Телефон 26 81 52. Башкорт татар халкының мең еллерге кузылган тормышында тупланган тәҗрибәһе, гадәтләре, кешене шәхес итүсе сифаттары, бай тарихы, тәрбия зиннәтләре бар. Хәтердән башка йолалар, тәрбиянән башка рухи хазина, рухи хазинадан башка шәхес, шәхестән башка халык тарихы дип әйтелә халыкта. Һау мәһәгәр, һеҙгә тәк тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Һеҙҙең менән Рәшидә Буранбаева. Аллаға шөкөр, аҙаҡҡы йылдарҙа республикабыҙҙа ла, ҡалабыҙҙа ла хәҙерге быуын йәштәре тарихыбыҙҙы, йолаларыбыҙҙы, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе белеп үҫһен, онотмаһын, һаҡлаһын тигән маҡсат менән бик күп эштәр башҡарыла. Бына бөгөн дә беҙ Стәртамаҡ районы Наумовка ауылына килдек, сөнки бында халҡыбыҙҙың иң популяр, иң күңелле байрамдарының береһе ҡарға бутҡаһы үткәрелә. Наумовка ауылында боронғо йолаларҙың береһе ҡарға бутҡаһы үткәрелеүе тураһында ишеткәс, күңелдәр елкенеп ҡуйғайны. Төшөрөү төркөмө менән байрам урынына юлланған ваҡытта күңелдә бала саҡтағы һымаҡ ниндәйҙер мөғжизә көтөү һымағыраҡ тойғо барлыҡҡа килгәйне. Һәм ысынлап та шулай булып сыҡты. Машинанан килеп төшөү менән беҙҙе күңелле ҡурай моңо тауышы үҙенә әйләне. Байрам бәләкәй генә һабантуй майҙанын хәтерләтеп ҡуйҙы хатта. Ҡатын-ҡыҙҙар, әбей-һәбей, ҡыҙ-ҡырҡын сыр-сыу килеп байрамға әҙерләнә. Кәйефтәре тураһында әйтеп тораһы ла түгел. Һәр береһенең йөҙөндә шат йылмайыу, кәйефтәре көр. Милләттәштәр, яҡын ҡәрҙәштәр, ҡаршылайбыҙ һеҙҙе ҡолас йәйеп, бүләк итеп, ҡайнар сәләмдәр. Һеҙҙе Стәртамаҡ районының Наумовка мәктәбе ихлас сәләмләй. Элек-электән беҙҙең халыҡ ҡунаҡсылығы, ихласлығы менән айырылып тора. Һәм бына бындай ҙур мәртәбәле байрамдарға ла ҡунаҡтар саҡырға тырышҡандар. Бүгенге ҡарға бутҡаһына ла Өфө ҡунаҡтары, әүҙәре юрматылар, Бөтә донъя башҡорттары ҡоротайы башҡарма комитеты ағзалары Гөлфиә Гәрәй ҡыҙы Янбаева менән Рәйсә Абдрахман ҡыҙы Күзбәкова ашҡынып килеп еттеләр. Һәр кешегә үҙенең тыуған төбәге, уның тәбиғәте, кешеләре яҡын була. Беҙ йәшәгән ерҙә лә элек-электән ата-бабаларыбыҙ ғүмер кисергән. Уларҙың йолалары, милли уйындары быуындан быуынға һаҡланып ҡалған. Улар халыҡта милли ғорурлыҡ, милли хистәр тәрбиәләргә ярҙам итеп кенә ҡалмайҙар. Шул хистәрҙе кисереүсе кешеләрҙә рухи ҡәнәғәтләнеү ҙә тыуҙыралар. Ысынында элек бит инде бөтә халыҡ, бигерәк тә совет заманында Өфөнән ниндәйҙер юғары кимәлдәге ҡунаҡтар, хужалар килеп нимәлер ойоштороуын көтәлә тора торғайны урындарҙа. Хәҙер бөтә инициатива урындарҙан сыға башланы. Бына бигерәк тә беҙҙең Юрматы ерендә беҙ өс ҡала солғанышында йәшәп ятабыҙ. Халыҡ барыбер ҡалалар улар беҙҙең бар рухыбыҙҙы йота торған нимәләр бит инде әйбит. Шуның өсөн теге күп йөрөлә, башҡа өлкәләрҙә шундай күтәрелеш, башҡа өлкәләрҙә шул тиклем рух балҡышы. Ләкин беҙҙең тирәлә бына шул әҙерәк һүнеберәк тора ине. Хәҙер Аллаға шөкөр бына матур-матур саралар үткәрәләр. Шундай йола байрамдары үткәрәләр. Һәм ул йола байрамдарына бигерәк тә балаларҙы, йәштәрҙе йәлеп итеү шул тиклем ҙур мәртәбә. Уларҙың күңелендә уже матурлыҡҡа, башҡорт сәнғәтенә ниндәйҙер һөйөү туа бит инде. Шуның өсөн бына мин бик тә шатмын. Беҙҙең юрматыларҙың үҙҙәренең инициативаһы менән ошондай саралар үткәреүе, беҙҙең ошо юрматы ерендә лә телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе, сәнғәтебеҙҙе һаҡлауға үҙҙәре тотоноуы, аңлауы хәҙер ул бит инде Хоҙай Тәғәлә ошондай байлыҡты биргән икән. Мин үҙем һаҡларға тейешмен ул байлыҡты. Халҡыбыҙҙың иң популяр, иң күңелле яҙғы байрамдарының береһе ул ҡарға бутҡаһы. Ул яҙғы һабан осоро алдынан кешеләрҙе үҙ-ара яҡынайта, хеҙмәткә дәрт, берҙәмлек уята торған тылсымлы йола. Байрам бына ошондай матур күңелле бейеү менән башланып китте. Борон-борон заманда кешеләр нилектән яҙ булғанын белмәгәндәр. Улар йәмле яҙҙы йылы яҡтан ҡара ҡарғалар алып килә. Улар килгәс һабанға төшөргә, игендәрҙе сәсә башларға мөмкин тип уйлағандар, ҡарғаларҙы изге ҡошҡа һанағандар. Шуның өсөн ҡарҙар иреп, һыуҙар аға башлағас, гөрләүектәргә табан, яңғырауға, йәшәреүгә йөҙ борғас, ҡарғалар килеү хөрмәтенә байрам яһай торған булғандар.
Ülkender bıl bayramda közüge mullıqtı, aşılı kelesekte yorağandar. Habanğa tışır aldınan bayram ihap küngüldarın kütargandar. Halkıbızın koyhığına yolağın alhaqta her birinin öz qağideleri var. Gadettegisi balalar bayram günü matur etip keyinip, kılğa kərzindar tutup, üyden üyge yürügendir. Kişiler kılğağa yağlıq, tastamal, kul yağlıq hem başqa birdar beyleheler kərzindarga yarma, hüt, yumurtqa muay halgandar. Balalar hojalarga rahmet etip izge tilaklar tilagandar. Bu kürünüş uzine kure bilekeygine bir bayram qayılengen. Bugün de bu qağide ötelde. Her birisi kulağa özünün bülektarını elde. Bizim halıqtı yırhız mönhız köz altına keltire ule ağır. Başkırt qaydağına yürhele, uğuşta mol odun seferdeme, kurayının bir vaqtala ayırılmağın. Bugünkü bayramda yer büyü minin ızatılı bardı. Nauvka mektabı okuslarının, okutuslarının hem ağınilerin sığıştarı bütünün de kumulun yağılıp, bayramğa tağıla bir mertebe ötteni. Ortaban qorğa butqağa bayramına xos bolğan tilawdar aytdılar. Yerden mullıq, küptan yamğır, quyaştan yılılıq tabiqatdan bereket hıranılar. İlge toqlıq, ailelerge iminlik tilap hau hibistiler, ağaslarga tatmalar taqtılar, ineler oya duqınılar. Bugün bizim Naumovka aulında, bizim Başkurt xalqının yaz günü ötkerilə turğan iñ matur bayramdarının birisi qorğa butqağa bayramı ötkerebiz. Bu bayramda biz ne için mektepte ötkerege bulduk? Çünkü bizim ısıp kilgen yaş boğun, bizim ballarımız, ballar baksağından ıq, mektepten ıq, üzerinin yolaların bilirge deyişler, halıqtın ütkenin bilirge deyişler. Hem şu yolalarga qarab, biz bizim ballarımızı ısın patriotlar etip tərbiyeleyibiz bitindi. Yaş boğun da tərbiyeleyibiz, mektep kine tügül, ata eserlerde, öleseylerde, tuğanırıda, aul halkıla, bar halkı katnaşırga deyiş. Eğer de biz birden birge ballarımızı tərbiyeleyibiz iken, demek bizim aldağı günümüz asıq bulasaq, aldağımız bulasaq, kiləsəqimiz bulasaq degen dağmada. Bu elbette Naumovka aulı kub milletli aul. Bunda başkurt halkı gına tügül, başka halıqlarda buna ballar arağında alabitindi, əli katnaşalar. Eğer de biz bugün başkurt yolağın ötkerebidikken, ertege tatar yolağın, ertene hoşuvaş yolağın, dostlukta, birdemlikte, bir-biribizde hürmetle, bir-biribizde bilip, bir-biribizde kürüp, ısırga deyiş bizim ballar. Alda etip ütüğümse, maydan ısınap da haban tüyde hatırlattı. Balalar rahatlanıp milli oyundarda oynap yarışlarda katnaşıp ber buldular. Kılğağa alıngan bülekler de üzerinin kujaların taptı. Şulay oq Naumovka mektabı okusları hem rehabilitasiya üzegi tərbiyelenislerinin kul işlerinden tıkan kürgazme bu arasında əsir etti. Qunaqtar balalardan şul siklimde osta bulularına hoqlanı biti almanı. Buna nihayet but qala bişip sıqtı. Bu arasında təmləb yaylab qorğa butqağın aşanılar. Халықта қорға бұтқа ашаған кіші ел бойына хау сәлемет бұла, ауырым айтсеген ашану бар. Бұтқаны өзәрігін аша бүтірмәнілер, оның көп үлішін қорғаларға тип ағас түптеріні қалдылар. Усақ яғы бұтқа бішіруімінен мәш келеу балаларға әйті бүтіргі әрәхәтлік кенәніс берді. Хұшығыр! Хұшығыр!
Bayram күккә шардар асыру менән бик күңелле генә тәмамланды. Оештыручылар да, балалар да, кунаклар да үзләренә ел буена итерлек дәрт илһам алып таралыштылар. Бу байрам Наумовкада беренче тапкыр оештырыла. По инициативе отдела образования, отдел культуры, авыл советы бергәләшеп, үләшеп, шу байрамны оештырырга булды. Байрам бик матур килеп чыкты. Мин бик шатмын. Киләчәктә дә мондай байрамнарда оештырасакмы? Яшьләрдә яле бит үзебезнең милли уеннар, милли байрамнар да онытмаганнар. Онытканнарын исләренә төшерергә кирәк. Шундый максат белән эшләнгән эш. Бу байрамда без үзебезнең курултай агзаларына зур рәхмәт әйткем килә. Ошо Наумовкада эшләгән барлык укытучыларга, ауыл халкына, ауыл советына, бүген багаусыбыз Ишимбаев Касим Мәҗитуллына, курултай егетләренә зур рәхмәт. Өфөннән килгән безнең кунакларыбызга зур рәхмәт. Балаларга барысына да зур рәхмәт. Мин уйлыйм, ошо байрамдар бер генә тапкыр булып үтмәс, ул безнең дә йолага әйләнер. Ел һайын һәр бер авылда ошондай төрле йола байрамдарын үткәреп торырбыз дип уйлыйм. Ниндәй матур изге йола. Бул йоланың үзенчәлекләре буындан буынга күсеп, безнең осырга ла килеп йетүе менән без ысын мәгънәһендә горурланырга хаклыбыз. Киләчәктә лә халкыбыз байрамдарын һаклау, уларны яңадан тергеү һәм яңыртыу эшендә үз өлешебезне индерү безнең һәрберебезнең мөкаддәс бурычы. Һезнең менән Рәшидә Буранбаева булды. Һәр көнегез файдалы һәм уңышлы үтһен. Осрашканга циклем. Спонсор выпуска ИП Ишимбаев. Продажа пшеницы, ячменя, овса и комбикорма. Телефон 26 81 52.